Hello students, how are you today? I hope you will always be fine. Today we are going to talk about procedure text. There are three definitions about procedure text. First, text that explain how something works or how to use instruction or operation manuals. For example, how to use the video, the computer, the tape recorder, the photocopier, the fax. Teks yang menjelaskan tentang bagaimana cara mengoperasikan sesuatu. Misalnya bagaimana cara mengoperasikan video, menggunakan komputer atau tape recorder, terus mesin fotokopi dan mesin fax. The second definition about procedure text is text that instruct how to do a particular activities, for example, recipes, rules for games, science experiments, road safety rules. And the third definition about procedure text is a text that deal with human behavior, for example, how to live happily, how to succeed. Dari definisi yang kedua, kita simpulkan bahwa procedure text adalah teks yang menginstruksikan bagaimana rangkaian suatu aktivitas dilakukan. Seperti contohnya resep, kemudian rules atau aturan dari games, kemudian langkah-langkah percobaan, dan bagaimana cara-cara untuk berkendaraan dengan aman. Dari penjelasan yang ketiga, procedure text adalah teks yang berhubungan dengan bagaimana tingkah laku manusia. Contohnya bagaimana hidup dengan bahagia, bagaimana cara meraih sukses, dan lain-lain. Sekarang kita beranjak ke generic structure of procedure text, yaitu struktur dari procedure text. Yang pertama kita harus ada adalah goal. Misalnya, goalsnya adalah how to make spaghetti. And the second one adalah material or ingredients. Apa bahan-bahannya ketika kita ingin membuat spaghetti. For example, the material to cook omelette are egg, onion, vegetable oil, etc. And then yang ketiga adalah harus ada step. Misalnya stepnya adalah first, wash the tomatoes, onion, and second, cut the onions, become slice. Jadi sangat penting untuk diingat ya bahwa general struktur dari procedure text itu ada 3. Yang pertama goal, kemudian goal adalah tujuan, dan kemudian kedua adalah material atau ingredients, bahan-bahannya apa. Kemudian yang ketiga adalah steps atau langkah-langkahnya seperti apa. Hal lainnya yang harus kita tahu tentang procedure text adalah the purpose of the text. The purpose adalah yang pertama, to explain, tell the reader how to make, operate, or do something through a sequence of actions or steps. Second, to explain steps or instruction to make or operate or do something. Atau dengan kata lain adalah tujuan dari procedure text adalah untuk menjelaskan kepada pembaca bagaimana cara mengoperasikan sesuatu melewati beberapa sequence dari aksi atau langkah-langkah, dan menjelaskan bagaimana langkah-langkah untuk mengoperasikan sesuatu. Selain dari tujuan, kita juga harus tahu bagaimana bahasa yang digunakan atau tata bahasa yang digunakan di dalam procedure text. Yang pertama adalah use adverbial of sequence or using temporal conjunction, for example, first, second, third, the last. Second, yang kedua adalah use command or imperative sentence. For example, put the noodles, cut the onion, wash the tomatoes. Yang ketiga adalah using adverbials or adverbs
To express detail the time, place, manner accurate, for example, for 5 minutes, 2 hours, etc. And then fourth, using action verbs, for example, make, take, boil, cook. And then the last is using simple present tense. Jadi yang pertama adalah menggunakan kata hubung sebagai aturan dalam menggunakan langkah-langkah. Misalnya yang pertama, kemudian kedua, ketiga. Jadi menggunakan urutan. Kemudian yang kedua adalah menggunakan kalimat perintah atau imperative sentence. Kemudian yang ketiga adalah using adverbial sebagaimana kata keterangannya dengan detail waktunya secara akurat. Misalnya selama 5 menit, 2 jam. Kemudian menggunakan action verbs, kata-kata yang melakukan pekerjaan. Contohnya mengambil dan memotong, dan yang terakhir adalah menggunakan simple present. Jadi menggunakan keterangan waktu sekarang. Nah, di sini Miss Dirma menyediakan satu contoh tentang recipes. Dan recipes adalah masuk kepada definition seperti yang number 2. How to make nasi uduk. Ingredients: 2 cups of rice, 2 cups of coconut oil milk, 1 tablespoon salt, 1 pandan leaf, 1 jeruk purut leaf, 1 salam leaf, 1 lemongrass. Nah, berikut Miss Irma contohkan satu tentang pembuatan resep nasi uduk. Di sini ada how to make nasi uduk adalah disebut goals, kemudian ada ingredients-nya yaitu 2 cangkir nasi, kemudian 2 cangkir santan, lalu 1 sendok garam, 1 daun pandan, 1 daun jeruk purut, dan 1 daun salam, serta dan 1 serai. Lalu peralatan yang akan digunakan atau utensils adalah pan, big pot, steamer, and rice paddle. Jadi peralatan yang diperlukan adalah panci, kemudian panci besar, panci steamer, dan sendok nasi. Cooking method atau langkah-langkah atau the steps. First, cook the coconut milk with all the other ingredients except the rice. Second, meanwhile, wash the rice in another big pot. Third, when the coconut milk comes to a boil, pour it in the pot, fill with rice and stir frequently until all the liquid is absorbed. Fourth, move the rice to a steamer until it is cooked. Fifth, take out the leaves before serving. Jadi pertama-tama masaklah santan dengan semua bahan-bahan yang lain kecuali beras. Nah, kemudian cucilah beras di panci besar lainnya. Dan yang ketiga, setelah santan menjadi matang, tuangkan ke dalam panci yang berisi nasi dan aduk secara perlahan sampai airnya diserap. Kemudian pindahkan beras ke panci steamer sampai matang atau masak. Kemudian keluarkan daunnya sebelum disajikan. For presentation, first serve hot on a platter with shredded omelette and a mixture of fried peanuts and fried onions. Second, garnish the platter with sliced cucumber, tomato, and green leaves. This recipe makes 4 servings. Artinya, untuk mempresentasikannya atau menyajikannya, pertama-tama sajikan secara panas di atas piring dengan
omelet yang sebelumnya sudah dipotong-potong dan dengan kacang goreng serta bawang goreng. Dan yang kedua, hiasi piring dengan irisan mentimun, tomat, dan sayuran hijau. Nah, resep ini cocok digunakan untuk 4 sajian orang. Nasi uduk sudah jadi. Nah, kalian bisa mencoba langkah-langkah ini di rumah ya. Nah, untuk saat ini, thank you for watching. Don't forget to subscribe, like, and share. Nah, sekian dulu untuk pembelajaran procedure text kali ini. Jangan lupa untuk klik subscribe, like, dan share. Untuk procedure text dengan definisi secara manual dan bagaimana langkah-langkah untuk hidup sehat atau hidup bahagia akan Miss Irma sajikan pada video berikutnya. See you on the next video. Bye, have a good day.